yazi into ufuna uqwalaselwa guys ile nto yenu manje ubiza ijani nge-influencer whole fucking jani. Come on guys, samiqhela, put some respect on ijani. Inominator nakwi-competition ngofonze influencer kuthi amacela abantu bangabavote idasu kanzokwenza loo nto mna funa uzavota ofunayo ongafuni uyayeke. Sibaninzi mosiphafoni bakhona oliyanqaba nolelwa soze uthi ungasithandi zonke fonini unless bakwawena uzisimenqe nje ezinohili-ke nosuvotela omnye wabo ke xa ucaba mna ndikrwada too much for wena. In fact futsek khasuphuma kwakule video ngokungoku ayicingisi mozilanda ufonini umuntu uvotela lo muntu afuna umvotela ilula mozilanda uthumela nje u-104 ku-37304 xa ufuna uvotela ijani. SMS i-150 uvota kangangoko ufuna kude kubethe 30th kaNovemba. Khona nee-prizes ze-voters ke phaa kwawena ungapheli uwina imoto asa-starter pack seSuzuki. Ungazondithatha nondithatha mna ngalaa nto ndagqiba uba ingxilimbela engaka nasike ndisusa irufu ndiyenze i-skateboard. Khona nee-iPhone eziyi-4 phaa aziwinwa ngumntu oyi-1 ke guys, umntu ngamnye uwine yakhe. Itshona iphume kwezi Android 40 ifoto ezinkungu neevidiyo ezi-slow motion but ke asikho lapho namhlanje guys. Fikile imini ebikandixelwa guys, Friday nge-25 kaNovemba sisemotherwell eSport Center kula roast kaDr Tebelele la makhenikhi we-45 ingcaphephe ichifichifi inzululwazi le yomdavazo abezirosta yena phana ezizimenqe ke zezituji engazizibiza ngamagama because kuzathi senze i-content ngazo. Wow, akho nto ingelobhongo esimenqeni but ke asikho lapho namhlanje guys. Itikiti i-100 ku-computer ticket but if ni by 5 uyakwazi uwafumana nge-400. Sikhona ne-lucky draw phaa ungawina nezanto zeza-fruit cakes imonomafa whole fucking jani beyingqenqe yamashitini amhlophe ipoto ubuso ngabasisi busy ne-facial ezi-fruit cakes soze ziyeke uba fragile. Andizobe ndicengana nani man guys, thenga nje itikiti uba unayo ichance uhambe uyobukela izitujana phaa eMotherwell Sport Center Friday nge-25. Ishow iqala ngo-6 after party kwamonde enyuwane emkhombe lokuqala not lowa wesibini but ke asikho lapho namhlanje.